Херсоны цӕрджытӕй сӕ цӕрӕн бынӕттӕ ӕнӕбары чи ныууагъта, уыдонӕн цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ ратдзысты, бафиддзысты сын 100 000 сомы бӕрц материалон ӕххуыс дӕр. Ахӕм уынаффӕ рахастой абон хицауады ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай министрты кабинет сбӕлвырд кодта ипотекӕйӕн йӕ фыццаг фиддонӕн милуан бӕрц бӕлвырд нысангонд субсидитӕ чи райсдзӕн, уыдоны номхыгъд. Ӕмбӕлы ӕрыгон специалисттӕн. Проект арӕзт у сӕрмагондӕй хъӕуты цӕрджытӕн, ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ культурӕйы кусджытӕн. Этим решением мы полностью завершаем программу текущего года. 40 участников программы из республиканского бюджета на эти цели также было направлено 40 миллионов рублей. Это хорошее подспорье молодым людям. Поэтому в следующем году нужно эти все механизмы поддержки применять. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой регионы бюджетӕй автоколонна 12 дӕсӕн субсиди рахай кӕныныл. Ӕхцайӕ балхӕндзысты бӕлццӕттӕ ласӕн хӕдтулгӕтӕ. Уымӕй уӕлдай Бремсбергмӕ бацӕуӕн рӕстӕгмӕ хи къухтӕм ратдзысты фӕндаджы хай цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн. Дарддӕр ӕй фӕстӕмӕ республикӕйы исбонадмӕ бахӕсдзысты. Куыстытӕ цӕудзысты Хъобаны ног инвестицион проекты фӕлгӕты. Это часть примерно чуть более 1 километра, потому что они ведут берегоукрепительные работы, ну и хотят обустроить всю набережную. Для этого как бы дорога не вписывается в их, как говорится, ландшафтное проектирование, и для этого мы им передаем. И, ну, естественно, со своими требованиями, чтобы, значит, при реконструкции были соблюдены все параметры дороги, а также, ну, отвечала безопасности.